Hello, dam maw pawlpi? Ka laiguai nuam mahmah ei mate, i biakinn tuni zingsang in ah hih ci bangin ah ei teng kikaikhawm in ah Topa kammal tungtawn in tha la thei ding, Topa khephung zuan thei dingin ah i nuntakna hong hawisak in ah hun manpha hong ngahsak Topa tungah masa in ah lungdamna gen nuam masa hang. Tuni hih ci bangin ah hun ka ngah theihna dingin ah mihingte i hih leh a gel bek i hi a, a kipelh theih nading tampi tak a om thei kawmkal panin ah Topa in ah hong thukimpih in ah eite leltak i lunggulhnate hong thusim in ah hong gualzawhpih ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko nuam masa ing. Tua ciangin ah a nihna ah hih ci bangin ah hun hong gelsak siate, ci ni mate, Sia Mang ahi zongin ah Sia Mungte, hiah Sia Kim, Sia Ginpite a kipanin ah upa makai le pawlpi mi mimal khat ciat tungah nakpi takin ah lungdam hi cih mate, no hong pia nuam kei peuh leu cin ambush a lut gawp theih hi sam lo ding ahih ciangin mate. In ah tuni in ah hih ci bangin ah phal takin ah hun nong piak man un ah nakpi takin ah ka lungdam. Kei kong gen ding ahih leh bangmahpi hong gen thei het lo ding hi ing. In ah kei sangin ah hih tengah siate bangin ah hong zang in ah kei bangin ah thu hong ngai hi leng thangahna le i hamphatna zong tampi tak om zaw kha ding ahi zongin ah tuni in ah amaute ahih leh note tawh hong om om ding a, a cih dan hi lo ding mate. In kei ka hih leh sauvei hong om lo ding ka hih teh tuni kei mah in ah ahi thei bang bangin ah kong kigin bangin ah Topa kammal tawh tha la khawm ding hi hang a, i gen ding pen ei thu a gen ding hi kei a, leitung pilna ah a sang penpen, leitung pilna sang pen sangin ah zong a sangzaw pilna thu Topa kammal a gen ding ahih manin ah i gen ding thu pen thu manpha penpen a nungta Pasian kammal hi. Tua ahih manin ah tua in ah nakpi takin ah tha hong guan hi ci-in ah hong gen nuam masa ing. In Kawlpi EBC ci ding maw, hih teng Lansong ci a, Lansong EBC ci zel, Kawlpi ci zel mate. In bang e, oh, Kalaymyo EBC maw, Kalaymyo EBC pen kei a dingin ah dena maithak muangna kong din loh pen kei maithak hi lo ka hih ciang hong ding lo ka hi ve. In kong kikhop cil hi lo maw. In ka neu lai hiah Sia Thangtate tawh ka mawk awt awt lai uh ci ni. Ka khuapam dang khawng ah ka mawk awt awt lai khawng uh khawmpi sim a, hih takah gambup siuai hong tun lai, ka khua uh pan a khe tawh hong pai hi ta ngial ung ei. Sezang pan maw, ni nih hong pai. I pimpi a tam in ah, tua pan a pimpi a kong ta, ka khua uh pan a khe tawh pai ding ciang a kitam zawzen in ah, tua teng tawh kithanop suah in. Ko bang a neu pen pawl hi kha ven ung aw tua lai mate. In pai ngeingai in ah pimpi ah zan va tam in, tua takah nitak ah hun va zang ka hi ve ua, hun va bawl ngeingai gospel pai kawm. Tu lai dan a phone kiset kholh theih cih lai lo ahih ciang amau zong puak bak a zin a nei hi in buai peuhmah in maw. Ka tunu ciang a nitak la khua mui kei tai ciang a tua lai in nek ding vaihawm kei in ngabung khawng bang khawng va lei tawm kei in tua teng tawh bawl sesu in nitak an bang ka nek uh teh khua zing kei in khuazin khit ciang a om thei teh ci-in hun bawl kei in a biakinn sung pimpi EBC biakinn sungah zan khat giak in zingsang thawh ciang a khualzin maban zom in hih teng dong khe tawh Sezang pan a hong pai ngiat. Tua lai khawmpi i lawp dan bel mate na sia sa ing. In tua lai zong a hong pai khin ci ni. In ah tua ma zong khatvei hong kikhawm ngei khin ing in ah. Ci dan hi in ah hih teng pen kei a ding in ah kong kikhop a thum veina bang hi ta. Ahi hang in ah hih ci bang in ah pulpit tungah ding a Topa kammal kong gen ding bel a masa pen hi cih tua hong theisak nuam ing ei. In kei bel kuaman hong thei khol lo, lah minthang khol lo ih ciang a. In ka min pen Khup Khan Hau hi in ah, ko unau pasal thum le numei guk lakah kei a neu penpen hi in ah, a u penpen bel i gambup GS Lui, hiah Sia Mang, ka u Mang hi in ah, tuni in zong amah le ka u Khawl amau nupa in ah zong ka paipaina uh hong zui in ah kithuah khawm tangtang thei ka hih man uh nakpi takin ah nuamsa hi ing. In amah bangin zong hun hong zang leh kei bang ama thugen mah tuni dong mah in ah ka lunggulh le ka thangah ka thalakna hi den hi. In ah den a i cih bang mah in ah amah bel hong om om lai ding mah hi zel hi. In ah tua ciangin ah tuni in ah hong hih tengah den a pawl thak i san Pa Khaite nupa, Pa Khai le Nu Lun zong ko bangkua dingin ah ka thal lohpite uh hi. Mate ka innpi, ko Mangte. ka inn sung uah thal lohpi hi in ah ko ka behpi mahmahte uh hi in ah hici bangin ah amau pawl ki-ap ni sese a ko kei hun zat ni hong kituah sese zong lungdam ing, Topa geelna khat hi ding hi ci in ah ngaihsun ing. In tua ciang a tuni hong zui hiah kote nupa bek hi lo in ah uah Nu Cing mate, ka u Khawl i sanggam pa ahi zong, sanggam nu mate, Nu Cing ahi zong a tua ciang a uah takah ka u Sangte, Khalkha pana hong pai ka u Sangte ahi zong in ah pawlkhat mu thei ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciang a hiah ka zawlpa Sia Thang Ta zong no bel na kimumu khin nucin ko bel ka kimuh lo uh sawt peuhmah in ah tu laitak pen lawm kingai zawl lui tawh kimu a bang kei hi ung. Zawl lui tawh kimu ci leng lah hoih kei ven mate. In ah neu lawm mahmah hi in ah tu in ah ka kimuh kik ta uh ciangin ah hun tawm a sa mahmah theih loh kal a khua zan pahpah ni a bei pahpah hi in ah hici bangin ah man zong Kawlpi ka om sung teng hong zuih tawh kawikawi manin ah nakpi takin ah nuamsa ing, lungdam ing cih tua gen nuam ing. In tua lo pen tuni in ah hici bangin ah biakinn sung ka muh takte zong aircon khawng na om in kei bang aircon khawng a om khol a om zo ding a lamen ngam lo ka hih ciang a necktie khawng zong bulh lo. Khoh khawng zong silh ngam lo ci ni. In ci bang hi in ah aircon khawng na na om sitset in ah Pasian thupha sang mahmah pawlpi hi hang cih hihte ka muh tak ciangin ah mu ing. Tua manin ah nakpi takin ah lungdam huai sa ing. In kikhawm mi zong biakinn tutna bang om lai le zong om lai mai le kilawm mate. In ah dim sitset in ah a nungtawng dong mah hici bangin ah Topa lunggulh in ah Topa biakhawm dingin ah biakinn i zuat theih manin ah nakpi takin ah thangah huai hi ci in ah tua hong gen nuam ing. Tua ciang a den in ah hong ding upa hiah Pa Tuang zong mate, tawh ko US ah Tulsa ah tawmvei na na kithuah man amah bel sauvei hong om het kei in ah, ahi zongin ah amah pen kiphasak het lo, kiniamkhiat cih ta kiniamkhiat in ah nuam ka sak mahmah khat hi. In ah hici bangin ah amah tawh zong kimu kik thei ka hih manin ah lungdam hi cih tua hong gen nuam ing. In tua ciang hih pawlpi ah i sia lui ci ni mate hong nusiasa Topa kiang hong zuatsansa i sia, siapa Sia Lian Bawi zong US hong pai, hong nusiat ma deuh a US hong pai man ahih ciang a US a ko zong tawmvei na na kithuah manin ah hong ciah kik zawh sawt lo in ah hong nusia kha, hong nusia ziau mawk ahih manin ah hong nusiat lai in ah zong lungsim tampi tak hong phawng hi. Ahi zongin ah Pasian thupha tawh pawlpi sungah ama munah mate panmun la a pawlpi a hong makaih to suak ding sia muanhuai Pasian in ah pawlpi sungah ama i makaihna mah tawh hici bangin ah siate tampi tak a muanhuai ka muh manin ah lungdam huai sa ing. Tua ciang hiah Sia Kim zong ci leuleu ni, Sia Kim zong ko mi thak lo mate, Bharat ah a kuku mah hi in ah la bel hong sa nawn dah mai nung e mate sia. No hong gen khol lo na hih ciang ua ko sa kei le hong Pasian minthang zaw dih maw, ko gel lian pen maw. Lem leng bel ahi hi khat om in cin lem lo hi lai cih hi maw ngaih ciang a maw. In sa kei leng Pasian minthang zaw mai in teh. In kong ciah kik ciang ci ni ei. In Topan lem a sak leh ci ni mate. In Sia Kim zong Lai Siangtho sang kaina amau toh lian pen ko Bharat a ding banga a pil mahmah ahi vilvel teng lian hi in amah tawh hong nusiasa mah Sia Kai Hau Lian Pau te pawl, Sia Sing, Sia Thawn In Nau, Sia Si Sing te pawl, amau toh, amau batch lian peuhmah pen bel ka siate nangawn un a lau hi mai ve aw. In tua banga a pil mahmah sia mate sia muanhuai mahmah ei pawlpi a dingin ah hong om kha ih manin zong hampha kisa, hampha mahmah uh teh. Hampha mahmah hang cih tua hong gen nuam ing. Tua ciang hiah ko khua panin ah Sia Ginpi, ka pu Gin, ka pute hi in ah amah zong la lamah Pasian in hong zatsak mahmah in ah Seraphim Choir bang ama makaihna mah tawh nakpi takin ah gualzo hi mah leh i gam cidam lohna hangin ah tu in ah kikhen thang, kikhen kek mang hi mah leh hih tengah Topa in ah ama mun mah a koih kik in ah Seraphim Choir zong ding kik zo ta cih zong za ing in ah lungdam mahmah, lungdam huai sa mahmah ing. Tua ciang ah pawlpi in zong zang kha hang a, khangnote in ah nakpi takin ah hamphat lawh hi hang. Tua ciang ah pawlpi in zong hamphat lawh hi hang. Hih ci bang sia muanhuai, la lamah hi ta leh, thu lamah hi ta leh, hong makaih ding sia om tingteng bek tham lo in ah upa makaite zong muanhuai thei mahmah, Pasian in mahmah cih ka muh manin ah nakpi takin ah i pawlpi pen thupha sang hi hang cih gen nuam ing. Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai tuate hong ciak phot ning in ah guai, i thu ding pai phot leng hi lo diam mate. In Kei pen hun ka zat nak le nai 1 hi ei maw, na kiging vo maw? Thungetna tawh bel kipanpih, hong panpih nawn dah vo den thu ngen khin ang. Ina, hun ka zat nak le nai 1 hi pian ina, ko Tulsa bangah hun ka zat ding nak le ka media pun, tuni sermon ding Sia Hau Pi ei maw, na gil uh vah a sak vo a ci kei hi ina. Kikhop breakfast gil vah pian khawng ma i kigin pah kei le a baih lo hi ei. Ina, ahi zong na hong hanciam leng bel nai 1 ma zong man thei maw? Thungetna hat uh leh cih ding lai kei ven mate, thu nget deih lo zel ih ciang maw, sermon sung bel. Ina lungdam a ngei in, tuni zingsang ina i kikupkhop ding ina kong teel Topa kammal ahih leh Luka lian 10 a neu 38 pan ina 42 sung kikumkhawm leng ci ina ngaihsun ing. Luka lian 10 a neu 38 pan ina 42na sung kikumsuk ding hi hang. In, i tut sawt pian ahih teh ding ni inla, ken Topa kammal hong sim ina, tua ciang ina, a kiapna tomno nei ina, Topa kammal ah lutsuak ding hi hang. Luka a lian 10 a neu 38 pan ina 42 hi ding a, a vek ina hong sim lo ina, a neu 39 le 40na hong sim ziau ding hi. Martha in Mary kici sanggam numei khat nei a, tua nu Jesu khephungah tu-in a thugente a ngai hi. Tua ciang ina 40na ah, Martha pen an nek bawlin manlah ahih manin Jesu kiangah va pai a, Topa aw, ka sanggamnu in an nek bawl ding kei bek hong khiat awi na hi hiam? Hong huh nadingin sawl dih in, a ci hi. 41, Jesu in Martha kiangah, Martha, Martha aw, lunghihmawhna na hau a, na lung a gim hi. Ahi zongin a kisamna khat bek om a, Mary in a hoihzaw tua na teel khin ahih manin a kilakkhiatsak kei ding hi. Ahi zongin a kisamna khat bek om a, Mary in a hoihzaw tua na teel khin ahih manin a kilakkhiatsak kei ding hi. Simkhiat Topa kammal a thakin Topa in thupha hong pia hen. Kiapna tomno nei ni. Topa, na kammal kisam hi ung. Na aw, nong hopihna aw, ka kitangsap phat pen uh, ka nisim nuntakpih ding uh kammal hi. Tuni in tu hun laitakin ah na kammal maingat in ah nangma aw za dingin ah kiging hi ung. Ka lungsim uh hong puah inla, ka kha mitte hong vaksak inla, kei mahmah cingtak lo na nasempa muk le kam hong zang a, kei nuntakna tungtawnin ah tuni hih lai mun hong zuan na tate mimal khat ciat nuntakna na kammal tawh nong hopih a, kei a kipanin ah kuamah ciatin nangmah kong naih zawk semsemna uh, nangmah khephung zuan a, Topa nangmah aw khumte za a, nangmah tawh Topa nangmah sung kilamthakna ka ngahna uh nong hihsak ngiat ding deih in, Jesu na min suan na khut sung kiap lai ung Topa Pasian. Amen. Lungdam ei, vekpi in tu kik ni. Tuni zingsang in ah hih i sim Topa kammal tungtawnin i thulu dingin ah na khat bek kisam hi. Tua kisam pen Jesu khephungah tut ding hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Na khat bek kisam, Jesu Khazih in ah na khat bek, a kisam taktak pen khat bek om hi, ci lel hi. In, Lai Siangtho sungah na khat cih tawh kisai, khat bek kisam hi, khat bek cih pawlkhat tu laitakin ah ka lungsim ah a hong kilo mahmah kammal hi in ah, David in ah Topa tung panin ah na khat ka lunggulh le ka zon ding khat om hi ci. Tua man a zon ding khat, lunggulh tampi nei se lo, a zon ding a lunggulh khat pen bang hiam cih leh Topa in ah a nuntak sung tawntung teng a, Topa kiangah thudot ding, ama hoihna vel a Topa tungah thudot ding hi ci. Tua khat, lunggulh khat hi. Tua ciangin ah sawltak Paul in zong Philippi a lian, David in ah a genna pen Late nambat 27 tang 4na ahi in ah. Tua ciangin ah sawltak Paul in zong na khat mah na na gen in ah, Philippi a lian 3 a neu 13 panin ah 14na ah, na khat ka sem hi ci, ka sep khat om hi ci. Sawltak Paul in na tampi tak sem ahi ve mate, lai-at ei, gospel pai ei, missionary pai ei, gupna thu evangelist sem ei mate. Ahi hang aman a sep taktak pen a tawpna khat bek hi ci, ka sep taktak pen khat hi, khat sem ing ci. Tua pen bang, hong sampa Pasian mai-ah pahtawina ka ngah theih nadingin kung dong tai dingin ah hanciam in, a beisa thute hong uaikaisakte mangngilh bawlin ah kung ka tun nadingin ah tangtakin ah tai ing, tua bek sem ing ci. Tua ciangin ah Jesu Khazih ngiat in zong hih takah i Lai Siangtho simna Mary tawh Martha a hilhna, a thuhilhna bang gen hiam cih leh, Luka lian 10 a neu 42 den a i simna, ahi zongin a kisamna khat bek om hi ci. A kisam taktak ahih leh khat bek om a, tua pen Mary in tua hoihzaw teel ahih man ama teel kilakkhiatsak lo ding hi ci. Tuni-in ah tua a kisamna khat bek a teel thei dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. I nuntakna i kitangsap tu laitakin ah na kisap penpen bang hiam ci-in ah kidong ding hi lehang, i kisap kibang het lo kha ding a, ahi zongin a kisap hau mahmah tek kha ding hi hang. A tuam vive nei kha ding hi hang ei mate. In pawlkhat in ah i inn i lo ding ahi zongin ah, pawlkhat a ding bangin ah, i nitak an ding nangawn zong haksa a sa zong om ding hi hang. Pawlkhat a ding i sang naupangte a ding, a khedap ding, a bek ding, a puan neng ding, a uniform ding a kipan ahi zongin, galtai i hih manin ah i masuan a dingin ah i kitangsap i gen khit zawh loh ding zah dongin ah bang kisam na hiam hong kici vat leh, kitangsap hau lua kisa in i gen pak ding bang thei lo zawzen ding hi ve. Mate. In bang kisam na hiam hong kici pak leh i kisap tam lua zaw in i gen masak ding mel bang thei lo zawzen kik ding hi hang. Ahi zongin ah ute naute, tuni-in Topa biakbuk zuanin ah biakpiakna lui dingin i pai laitakin i kha a dingin i kitangsap taktak pen tampi hi lo a, i nuntakna taktak a dingin Jesu Khazih gen bangin ah a kisam taktak pen khat bek om hi lel hi ci-in ah tuni-in ah nakpi takin ah i phawk thak dingin ah kideihsak hi hang. Tua a kisam taktak khat bek pen Jesu khephunga tut ding hi a, tua pen Mary in teel ahi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. I Lai Siangtho simna ah, i Lai Siangtho en suk lehang, Luka lian 10, a neu 38na pan a 42 sung hi ding a. Tuni-in i kitangsap tuamtuam tampi sungah, Lai Siangtho sungah Jeremiah tung, kamsangpa tungtawnin ah Pasian in bang na ci hiam cih leh, mipilpa a pilna tawh kisa thei kei hen ci. Tua ciang mi thahatpa, mipilpa a pilna tawh kisa thei kei hen, bangzah tak degree a ngah zongin a pilna a degree pen kisak theihpih kha kei hen. Tua ciang mi thahatpa ahih leh zong a hatna tawh kisa thei kha het kei hen. Ama i position peuh, a min le za neihna peuh, a min le vang neihna peuh tungah kinga-in kisa thei kha kei hen ci. Tua ciangin ah mihaupa zong a leitung hauhna sungah lungmuangin a hauhna tungah kisa thei kha kei hen ci. A kisa thei nuam a om leh hih thu khat bek a kisa thei hen ci. Bang tungah kisa thei hen ci hiam cih leh, keimah in thumanin midik Pasian ka hih lam hong theihna tungah kisa thei hen ci ahi ve. A nungta Pasian, thumaana, thukhena, midikpa, mi a hehpih Pasian ahih lam a theihna tung bekah kisa thei ding hi ci-in ah, Pasian in ah amah i theihna sung bekah i kisak theihpih ding pen, amah i theih semsemna bek kisak theihpih dingin ah Topa in ah hong deih a, leitung nate pilna ahi zongin ah, neih le lam, sum le pai ahi zongin, min le zate ahi zong, hatna tuamtuamte tungah kinga het loin ah i kisak theihpih khak het loh ding pen Topa hong deihna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Jesu Khazih ngiat in ah Johan a lian 17 a neu 3na ah bang ci hiam cih leh, nuntak tawntungna pen bangah om hiam cih leh, nang nuntak tawntungna in nangmah bek a man Pasian na hihna le na sawlpa Jesu Khazih a theih nading uh ahi hi ci. A man Pasian le Jesu Khazih pen tua Pasian i hong sawl nuntak tawntungna ngah theih nading Jesu Khazih hi cih i theihna pen nuntak tawntungna hi ci-in ah hong gen hi. Mi pawlkhatte in ah nuntak tawntungna ngah nang, vantung tun nang pen pawlpi khat ah i min i piakna tawh nuntak tawntungna a ngah ding kisa kha thei hi hang mate. Biakinn kikhawm pongman paina peuh, sawma khat khawng pia setset, tuate sia hi a ci hi lo hi hang. Ahi zong tuate tawh nuntak tawntungna a ngah dan ding khatin kingaihsunin kikhamuang khial thei hi. Ahi zong ute naute, tuni-in nuntak tawntungna i cih taktak pen Jesu Khazih theihna sungah om hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua theihna i cih kammal pen a thu a theihna, khuak ciang tawh theihna hi lo a, i nuntakna mahmah tawh thei a, nuntakpih a, neihna tawh theihna hi ci-in ah a kammal i hong gen in tua hi. Bangzah taka kithei hiam cih leh nupa kal kitheih za kitheihna hi ci ta ngial hi. I zi i pasal i tel zah a tel a neihna hi ngiat ahi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua bek mah in ah nuntak tawntungna hi a, tua Jesu Khazih i theih semsemna sung bekah thu um mi khat i hihna i kisak theihpih ding le i angtanpih ding pen tua Jesu theih semsemna hi a, Jesu i theih semsem nadingin bang kisam hiam cih leh Jesu khephungah i tut a kisam ahi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua manin a kisam taktak pen khat bek om in ah Jesu khephunga tut hi. Hiah Luka lian 10 a neu 38na ah bang thu piang hiam cih leh Jesu Khazih a nungzuite tawh a pai kawmkawm un khua khatah amah lut a ci. Tua khua pen kuate khua hiam cih leh Martha kici numei khat in a innah Jesu a tungsak hi ci. Martha a kici numei khat in a innah tungsak in tuate khua ahih manin hih Martha pen kua hiam cih leh Lazarus i sanggamnu hi in ah, amau khua pen Bethany kici in ah, Bethany pen Jerusalem i nisuahna lampang tai khat le tai khat val deuh, tai nih dektak khawng kigamla hi ci. Tua munah om hi in ah, Topa Jesu pen Jerusalem a pai zel hang, Jerusalem a giak ngei het loin nitak lup kuan sima tua Bethany ah pai tangtang, ciah tangtang hi ci in ah, Topa kammal ah Jerusalem a giah lam kimu kha het loin hih Bethany ah Lazarus te innah, hih Martha te innah pai tangtang na na hi hi. Tua hi in ah a banah sim lehang, Martha in Mary kici sanggam numei khat nei a, tua nu Jesu khephungah tu-in a thugente a ngai hi ci. Hih Martha in ah Mary a kici sanggam numei khat nei in ah, tua Mary in ah Jesu Khazih inn ah hong tun lian leh bang hong hih lian hiam cih leh, a dang hong hih nawn lo in ah, den ah a buai mahmah phial ahi zongin tua khempeuh nusia in Jesu khephungah hong tup pah lianin bang hih dinga tu hiam cih leh Jesu thugente ngai hi ci. Topa in hong telsiamsak ta hen. Jesu khephungah tu in ah Jesu thugente ngai in Jesu tawh hun hong zangkhawm hi. Jesu khephungah tu cih tak ciangin ah na dangdang khempeuh, vai dang om khempeuh nusia in Jesu thugen bek a lungsim khempeuh tawh a ngaih theih, a zak theih nadingin a hun pian Jesu khephungah va tu ngeungeu ngiatin vai dang khempeuh hih ci koih in ah Jesu thu, Jesu aw a ngaih theih nading, Jesu thu a zak theih nadingin Jesu khephungah tu in ah Jesu thugente ngai hi ci hi. Tua ciangin a zom a sim lehang, Martha in, 40na, Martha pen an nek ding bawlin manlah ahih manin Jesu kiangah va pai a ci. Topa aw, ka sanggamnu in an nek bawl ding kei bek hong khiat awi na hi hiam? Hong huh nadingin sawl dih in a ci hi. Lawmnu pen sa vingveng a khuvit vet a hong leng phei lian dan ahi ve mate. Topa Jesu pen thu gengen Mary in a khephungah tu in ah ngai hithiat, ngai ngeungeu. Bible study nuam mahmah sa laitaka lawmnu an buk pana hong leng phei in ah hong awng phei hi mawk ahi ve mate. Tua banga hong awng phei vingvung in ah ka sanggamnu in kei bek hong khiat mawk, ki-awisa awi na hiam? Ki-awihuaisa na hiam? Tuate na tutsak hithiat. Hong sawl inla hong huh nadingin ah gen dih in. Ci-in ah Martha pen sa vingvung in ah lungsim sosa in ah hong pai in ah hong hang kei dan hi tuak mawk hi. Martha nasep pen Jesu in hoih lo hi a ci hi het lo hi, hih tengah. Martha i nasep pen Jesu ading mah a nasem ahi. Mate. Jesu ading mah an huan, an bawl nasep a sem ahi. Topa Jesu pen khual a zin takteh kua tengin zui den hiam cih leh a nungzui bangzah hi a guai? Nungzui bangzah nei a Topa Jesu in? Nungzui 12, pasal an hai thei ding vive hi lai ve mate. A uahsa bang hi leh bel a hai mahmah ding vive. Nga beng ngen mate, loh cian sem ngen vive, a khangno thahat tiltel, pasal muanhuai mahmah 12 hi mawk in, tua tengin a zui hi phot. Tua ciang Lazarus om ding, tua ciang a sanggamnu Mary om ding. Amau innkuan thum tawh, Jesu tawh A nungzui 12 tawh 13, amau innkuan tawh le 16 peuhmah a tawm pen hi ding ahi ve. An hai mahmah picing tingteng mate. Tua teng i nek ding an bawl dingin kingaihsun ve ua guai. Baih tuan helh lo ding hi ei mate. Tua ciang amah zong gim kisa mahmah inah hong paikhia inah hong hang phei hi mawk ahi ve. Ahi thei mah ding, ahi thei tham ding hi. Ahi zongin ahi takah Jesu in hih Martha i thugen hong bangci dawn hiam cih leh, aw hi mawk mah ve Martha, nang tua zahta a buai ken thei khat ngei, sorry peuhmah ei, pai aw Mary va hu o, ci helh lo ahi ve. Ci helh lo zaw in a bang hong ci hiam cih leh a neu 41na ah Jesu in Martha kiangah, Martha, Martha aw, a min nih vei hong sam se ahi ve. Pasian in i min nih vei hong sap leh zong tua pen a gen nop khat hong khauh pian hi cihna hi ei guai mate. Martha ci ziau lo. Martha, Martha aw, nih vei sam inah serious takin a hong gen thu in bang hiam cih leh, nang in na hih leh lunghihmawhna na hau a, na lung a gim hi ci. Nang in ahih leh lunghihmawhna na hau a, na lung a gim hi. Ahi zongin a kisamna khat bek om a, Mary in tua teel khin hi ci mate. In, tuni-in ah hih tungtawnin ah bang gen nuam hiam cih leh ute naute, Jesu khephungah i tut loh in Pasian na a hoih pen, a manpha pen, a thupi pen a sem i hi phial zongin Jesu khephungah tut ding i phawk khak kei leh tuni-in a khiatna om lo ahi ci-in ah i phawk dingin ah kideihsak hi hang. Tua ahih manin ah Jesu khephungah tut ding kisam mahmah ahih leh bang hangin ah tua zahtakin Jesu khephungah tut kul hiam? Bang hangin ah Jesu thugen ngaih kul hiam? Tapidawten bang hangin ah kisam den hiam cih leh Jesu khephungah i tut kei khak leh tuni-in na hoih pen i sep nangawn zong i sep hoih mahmah napi-in ahi hang i sepna a hang hoih lo thei hi. Ei le ei sem kisakhial thei hi hang. Mate. Hong kicial phot dih ni ngai. Tuni-in ah hiah Martha pen Jesu khephungah tut ding sangin ah a nasep tawh hong buai zawk tak ciangin ah gim kisa mahmah hi. Tuni-in Pasian na i sep laitak, gim i kisak mahmah laitakin ah Jesu khephungah tut ding i phawk khak kei leh tua a result pen bang hong hi thei hiam cih leh gim kisa lua, kibah thei ahi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Pasian nasem mah hi napi hangin ahi hang tua sangin ah a thupi zaw pen Jesu tawh kiholim a, Jesu awnem za a, Jesu khephungah tut ding a thupi zaw hi den ahihna tuni-in i phawk dingin ah nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah Jesu khephungah i tut khak loh tak ciangin ah bang om thei lai hiam cih leh i nuntakna, Pasian na i sepna a hang zong kiphawk kha lo thei. I mit tawh thei hi. Pasian na i sepna a hang pen Pasian i itna hanga Pasian nasem i hih ding hi napi-in ahi zongin ah thagum hanna suangin ah kisem gawp theih manin ah i sepna khawng kisak theihpih kha thei hi hang. Tua bangin kisak theihpih khak tak ciangin ah i mit in bang hong mu ta hiam cih leh i muh hong kilamdang in ah midang teng kimu hi. Martha in a buai kisa lua in ah Jesu khephungah tua thungaih ding hong phawk khak loh takte bang hong mu hiam cih leh ama buaina bekah amah bek hong kisa thei, ama sepzawhna hong suang in ah tua tak ciang hong gim lua ahih man hong hangkhia in kua hong mu hiam cih leh na a sem het lo a Jesu khephunga a om Mary hong mu in tua hong mawhsak dih lai zang ahi ve. Tua ahih man tuni-in ah pawlpi sung khawngah ahi zong tapidaw i nuntakna ah mi mawhna bekbek i muh leh zong, mate, mi thanemna bekbek khawng i muh a ahih leh zong Jesu khephung i tut loh sawt hi kha ding hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. I innkuan sungah ahi zong i vai khat peuhpeuh ah buai in ah amin gimin tawl lua in i om khak leh tuni-in Jesu khephung i tut loh sawt lua ahi tam maw? Jesu aw i zak loh sawt lua khin ta ahi kha tam maw ci-in ah nakpi takin i kisit phat ding, i phawk thak dingin ah tha kipia nuam hi hang. Jesu Khazih khephungah i tut phot lo in ah tuni-in ah Pasian nasep nangawn zong sephuai lo hi. Bang hang hiam cih leh a nasep sangin a Pasian thupi zaw a, a nasep sangin a Jesu mahmah tawh holim a, a Jesu tawh kikholhkhop pen thupi zaw tham hi ci-in ah nakpi takin ah kiphawksak nuam hi hang. Tuni-in ah Jesu khephungah tu a, Jesu thu za a, Jesu i tel semsemna bekin i nasepna tha hong guan ding a, tua i tel semsemna panin ah i itna hong khangin tua pana hong phulkhia kipiakkhiatnate tawh Topa adingin ah nungta ding hi hang. I mitsuat a man kei leh tapidaw nuntakna pen kibah thei hi. Tua ahih manin ah i kim i pam a mite, i siate ahi zongin ah, i upa i makaite tungah kinga a amaute mitsuat ding hi masa lo zaw in ah, Jesu Khazih bek mah mitsuan a, mate, Jesu bek mah bulphuh in ah amah bek mah tungah i mit i tuksak den ding pen tapidaw Pasian Topa kammal in ah tha hong piak hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hebru a lian 12 a neu 2na ah bang ci a, eite hong dongtangsak thei, hong huaikaisak theinate hemkhia in ah, i mai-ah a ta i upna hong a piangsak le a hong cingtaksak Jesu Khazih mitsuan in ah tai ni ci-in ah Topa kammal in ah thu um mi khempeuh hong zawn ahi. Tua ahih manin ah Jesu khephungah tu in ah Jesu tawh i om phot lo in ah i hih khak leh tunin Pasian na i sepna gim ding hi hang. Na innkuan a vai a ding ahi zongin ah kim le paam na mitsuat khak leh na lungkia ding hi, mate. Na gei-ate na muh khak leh, a thanem zawte na muh khak leh kisaktheihna zong om thei, lungkiatna, thanemna zong hong piangsak thei hi. Nang le nang na ki-et leh na lungkia kha ding hi. Ka neih ka lam la om kei, ka siam ka pilna la om kei, mate, ka thahatna la om kei. Nang le nang na ki-et leh na lungkia kha ding hi. Ahi zongin ah Jesu na et leh na tawldam ding hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Tuni-in i leitung nuntakna pen guai kigen thei mahmah, mate, lungkham mangbatna vive, zing ciang bang hong piang ding cih theih loh vive hi. Nungkal hi lo, tukal hi lai ve, mate. Tukal sung mah in ah ka khua uh zong ka va kah to uh a, zan nih zan thum khawng va tam in ah ni nih hun va zang in ah, hih teng bang sangin ah ka khualam, i khualamte bang lunglen huai zaw lai, lungkham huai mahmah mawk hi. Tua bang sungah ute naute, i kim i paam tungah na kingak leh, tuni-in na a siasa na inn na lo tungah na kingak leh, mate, vut le vai a suak khinsa ahi zongin ah i om theih loh i inn hoih mahmahte tungah na kingak khak leh, leitung nate tungah na nuntakna mitsuanin na kalsuan khak leh, gimin tawlin lungkhamin bah ding hi hang. Ahi zongin ute naute, Topa kammal in Jesu khephung zuan a, Jesu mitsuan dingin hong zawn ahi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Jesu mitsuan le hang i tawldam ding ahi ci-in ah kizawn nuam hang. Tua ahih leh Jesu khephung a tu i cih ciang bang hi ding hi a, i hih ding, mate. Tuni Jesu khephung ah Mary a tut tak ciangin ah bang hiam a hih cih leh, tua hun lai-in ah Jesu khephung ah tu, mi khat i khephung ah tu cih tak ciangin ah, tua a tutna a khe nei pa i tung panin ah thu sin cihna ahi. Disciples ci-in ah nungzui, tua hun lai-in ah thukham hilh siate khawng zongin ah nungzui a nei ngen vive uh hi a, a nungzuite in a khephung ah tu ngiat in ah tua a siapa uh tung panin ah thu a na sin den uh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu khephung ah i tutna ah Jesu thu mah a sin ding, Jesu aw mah a ngaingai ding, Jesu kammalte mah tawh i nuntakna tha a dim ding hi hang ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tapidawte i nuntakna pen Jesu mah tawh kipanin ah Jesu khephung mah ah kikhangto ding a, tua ciangin ah Jesu khephung mah panin ah kinosuak toto ding na na hi hi. Tua ahih manin ah Jesu tawh kizom lo in ah Jesu khephung pan gamla in ah i nuntakna pen kipicing thei het lo, kikhangto thei het lo ding ahi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang, mate. In tapidaw i nuntakna hih ei mi sungah hih teng bel zong thei keng in ah kitam thuah kha lo ih ciang, mate. A huampi in ah ei mi sung bangah i Khristian nuntakna i hih cih et takteh i picin dan man, i picin ding zah picing zo het lo i hi ve. Pasian zong i up ding zah, i up ding dan a um lo, mate. Tua pen bang hang hiam cih leh i theih ding zah a thei lo i hih man hi zaw hi. Pasian pen zong in ah, kan in ah, a kammal tungtawn in ah zongin ama thu simsim in ah ngaingai in tel semsem le hang, tua Pasian i tel semsemna in Pasian hong theisak semsem, tua Pasian i theih semsemna in i kha nuntakna hong picingsak ding na hi hi. Bang hangin ah ei mite Pasian sungah i khalam nuntakna pen picing zo mahmah lo hiam cih leh Pasian thu i ngaih tawm lua hi ci-in kiphawksak nuam hang. Mi pawlkhat bang pen Nipi ni khawnga hong kikhawm sun leh hun zat khawng bek mah Pasian thu a zak uh hi mawk thei hi hang. Tua nangawn pen sermon sung lususu lai ih cianga bang kigen hiam thei lo hi lai ih ve mate. In sermon bang nai khat pen sawt a kisa mahmah ih ve, tun bang kei bang nai khat le lang khawng gen lai leng mate. Kal khat khawm ding aih ciang maw. In nai khat khawng bang kigen le sau a sa laite hi hang. In inn ciah le hang Lai Siangtho nangawn nei lo thei lai pawlkhat in, pawlkhat in neite in a omna bang thei lo hi thei lai ve mate. In tapidaw i nuntakna Jesu Khazih in a picing ding, amah a sun semsem dinga hong sapte i hi a. Ahi zong tuni in Jesu Khazih bang ciangin a sun i hiam mate, i picinna. Jesu Khazih kisun zo peuhmah lo, na nengno khat tawh kikhasia ziauziau, na nengno khat tawh kiphun ziau thei, kibah ziauziau. Na nengno khat tawh Martha banga kei bekbek ci kisak theihna om ziau thei mate. Na nengno khat tawh mi thanem teng bek mu in a kikawkkawk kha. Tapidaw i nuntakna pen i picin ding zah in a kipicing het lo. Khristian hong tun zawh, i gamah Khristian hong tun zawh kum 100 val khin ta. Khang khat a val tham hi ta. Ahi hang i picin semsem sang lungdamna thu hong tun cil a khanlawhna masa lai-a i pute i pate sang bangin ah tu huna i tapidaw nuntakna pen peng zaw lai mawk hi ei. Piangthak tapidaw ci napi hangin natna satna a dam thei pak lo khawng bang nei leng a bum le ai cih khawng peuh a tai haihai tam peuhmah mawk hi ve. Bum hi cih bang peuh mate, Pasian i upna pen neu mahmah. Bang hang i upna gol thei lo, khang thei lo hiam cih leh Pasian i theihna khang lo ahi hang hi ei. I theih loh pen ki-um thei lo hi ven mate. Pasian i theihna a khan semsemna tungtawnah i upna khang ding hi a. Tua maninah i kisap taktak pen Pasian theih semsemna ding, i theih semsemna ding Jesu khephungah i tut a kul ahi cinah gen nuam hi hang. Tua manin Jesu khephungah tua Topa kammal i ngaih ding, Topa kammal bek mah tawh i kha gil vahsak a, tua bek mah in i picin nading, i khantoh nading hi cinah nakpi takinah kiphawksak nuam hi hang. Tapidaw tampi takinah piangthak ziau inah tua tawh Kha Siangtho muang lua liang ci ding hiam? Hehpihna bulphuh lua liang ci ding hiam mate? Hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi cih bulphuh lua liang hi ding hiam? I khantoh nading peuhmah pen a vekpi-a Kha Siangtho ap gai liang lawmlawm in ei lampang pan sawm vet lo mawk hi ve. Ei kalsuan khia ngiat lo ih cianga mawhna sung mah ah kidiahdiah lel mate. Kidiahdiah lel. Pasian deihna bang hiam cih zong zong se lo. Pasian deihna bang nuntak ding zong kan se lo, zong hanciam sawm se lo. Pasian kammal zong sim se lo. I hih cianga i tapidaw nuntakna i kha pen gilkial inah zawngkhal in tua tawh pukpuk inah haksatna khat i neih ciangin Pasian sang inah thu dangdang i belh i muan ziauziau ding hong tamzaw pahpah kha hi. Tua ahih manin ute naute tuni in Pasian kammal tawh kivak ding hi hang. Late 119 tang 105na ah, na thu in kei lam hong lak meivak hi, ka paina ah khua hong vaksak hi. Cin Topa kammal pen hih leitung a zing mahmah lametna a om lohna, a lungkhamhuai sungah khuavak hong tan ding pen Topa kammal mah hi a. Timote nihna lian 3 a neu 16, 17 ah i lot ngah phial ahi mate. Lai Siangtho khempeuh Pasian humop hi a, tua inah mihing khat, Pasian mipa khat a picinna dinga a kisap khempeuh ahi ci-inah hong gen hi. Tua ahih manin i kitangsap, i picin, i khantoh nading pen Topa khephungah tua Pasian aw ngaih ding ahi. Tunin nisimin Topa aw i za kha hiam mate? Nisimin Pasian kammal simin Pasian tawh hun i zang kha hiam? Ci-in nakpi takin kisit nuam hi hang. I kisit dinah deih hi hang. Tua cianginah Jesu khephungah tu i cih tak cianginah Jesu tawh kiholim khawm, ki-fellowship cihna hi mate. Jesu tawh hun zang khawm, deihtakah thuk taka kikhawl khawm a, Jesu tungah i lungkhamna ahi zongin i vangikte suahkhia a, thu ngen a mate, Jesu tawh kiholim khawm ngiat cihna hi ci-in zong gen nuam hi hang. Jesu pen ei tawh naitaka hong om a, i haksatna zong hong dawn nuam hi ve aw guai. Van gik pua gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna hong pia ning ci-in ah a hong zawn den, a hong sam, a hong invite den Jesu hi mate. Amah tawh i kizop tantan bek mah a khangto ding hi hang ei mate. Amah tawh i kizop tantan bek mah gah suang in ah i tapidaw nuntakna pen a khangto dingte hi hang. Johan a lian 15 sung bangah Jesu in bang ci, kei tawh nong kizop kei uh leh gah na gah kei ding uh hi ci hi ve mate. Keimah lenggui hi ing, ka Pa in lenggui, lenghuan neipa hi mate. Tua ahih manin kei tawh nong kizop kei uh leh gah na suang zo kei ding uh hi. Kei tawh nong kizop ciang bek un kei tungtawn bek in ah gah na suang ding uh hi ci hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian tawh, Jesu tawh i kizopna, ute naute, bang ciang hiam? Jesu tawh tuni in i kifellowshipna bang ciang hiam mate? Nakpi takin i nuntakna Jesu adingin ah bang ciang haksatna i thuak ngam hiam? Ahih kei leh haksatna neng khat a hong om ciangin ah i Pasian taisan ziauziau in ah i om kha hiam ci-in ah nakpi takin ah kisit pha nuam, i kisit phat dingin ah deih hi hang. Tua ahih manin ah Pasian aw i zak a, Pasian tawh i kiholim semsem theihna ding, Pasian aw i zakna a tam semsem theihna dingin ah i nisim nuntakna Topa kammal sim in ah Pasian tawh hun zang khawm zel a, sauvei pipi zong ci khang mate, minit 5, minit 10 ta bang ni khatin na dangdang ei vai ahi zongin ah, pawlpi vai ahi zong, Pasian nasepna ministry mission ahi phial zongin, tuate i sep ma-in Jesu khephung zuanin minit 5 peuhmah, minit 10 bang i zat den ding pen kei a kipanin ah a kuamah ciat nakpi takin kihanthawn nuam hi hang. Sin hamtang leng tua pen hong hanthawn nuam ngiat ing mate. En bel thei in sin lo i hih cianga kibangbang kha pahpah hi hang. Hih teng a bel, Lai Siangtho pawting teng hih teh den banga kisim ziahziah in ah thangah huai sa mahmah ing. Topa kammal tawh kizom a i kinah vawh den ding pen nakpi takin ah thupi hi. Gentehna in ah khat veivei en nisima sim lo lelin i sim vanglak ciang a bubu khawnga sim ding khawnga ngaihsun thei hi hang. A taktakin ah tua sangin ah nisim mah a sim zaw in ah Pasian aw za den zaw in mate, tampipi sim ta kei leng tang khat khawng sim in ah Pasian thu lungngai in, Topa in hih tungtawn bang hiam nong gen nop ci-in ah lungngai in ah thu ngen in ah ei personal devotion ci ni mate, ei mimal Pasian tawh kizomin Pasian aw ngai den za den lehang i kha nuntakna pen thak suah zaw in ah no suah zaw taktak ding ahi. Gentehna in ah mihing khat in weight sawh nuam leng, hih lam bel a weight sawh sang weight khan khawng om ki-ut zaw pian hi a le mate. In ah weight bang sawh nuam ahih kei leh mi khat in ah six pack ci-in ah hiah gil khawng gapsak teltal nuam ci ni. Tua dan bang hi leh kal khat a nai 6 sung bang gym pai ding. Kal khat a khat vei bek pai ding, nai 6 sung bang va hih ding. Tua sangin ah ni khat a minit 15 ta khawng nisim in ah hih leh hoih zaw hi ci ahi ve. Leitung lei exercise lam a kigen tak ciang mate. Ni khat khawng pai ziau ding, kal khat a nai 6 sung bang va hih, tua sanga nisim a hih zaw dingin minit 15 ta khawng hih ziau ding. Tua pen effect, bang ci a, a cu tet yauh zaw mate. Tua bangmah in ah i kha nuntakna zong tua hi ei guai. Nipi ni khawng el zen a, sun thapai bang kikhawm liangin a yang a kal lakte peuhmah i Lai Siangtho nangawn a tunna thei lo. Tua pen tawh i kha nuntakna gilkial pahpah kha hi. Tua ahih man nisimin i kha an vak ding hi hang ci-in ah kizawn nuam hi hang. Tua ciangin ah a thumna le a tawpna ah ci ta ni ei. Tha i ngahna. A tawpna pen tha kingah penpen hi ven mate. In tua bangin ah Jesu khephungah tu-in Jesu tawh hun a zang khawmkhawm minu mipa khat nuntakna pen kilamdanna om taktak hi ci-in a gen nuam hi hang. Tuni-in ah Topa kammal tawh i kizopna, Jesu khephungah i tut hun a beisa sangin ah i neih nai kei leh neih sawm ding hi hang mate. Tua i neih sawm leh tuni-in ah kipan pah ding mate. Zing ciang bangah kipan pah ding, nisimin ah tawmvei ta Lai Siangtho kammal tang khat tang nih simin ah thu ngenin ah ki-ap den ding. Topa aw za in ah Topa khephung zuan, Topa tawh holim khawm ding mate. Thu ngen ding, na haksatna ko ding, na lungkhamna ko ding, na lungdamna ko ding. Tua bangin ahih lecin kal khat khawng kilamdang pah vatvat khol lo kha ding mate. Deihtak gam nuamin kal khat khawng hih vengvungin i khawl ziau leh kigam man lo a, i cisa golh lian lel tak ahi ve mate. Bawlung sui dingte a khawng mate deih taka a kileh cin a kha phial mah a, a kuensen cianga a kifit pan hi mate. Tua bangmah inah tawmvei ni khat ni nih khawng i hih vingvung tawh en kilamdang pah ding sa in a kilamdan lohte lungke pahpah hi hang. Ahi zong ute naute, lungke lo inah sem lehang na hoih sep pen gah suang hamtang ahi ci-in a kiphawksak nuam hi hang. Pongman inah hih lehang kum khat hih lecin hong kilamdang to hiaihiai dinga, kum nih kum thum hong hih lecin kiciam ngam ing. I nuntakna pen tu zawh kum nih kum thumah kilamdang taktak ding ahi. Topa kammal pen nungta hi. Pasian tawh i holim le a holimlimte i nuntakna hong kilamdang ding, hong nosuah ding hi. Gun gei-a kisuan singkung bang ding hi hang. Mi nuamsa i cihte pen a dang hi loin tua Topa thu mah sun le zana a lungngaingaite hi ci-in a Topa kammal in hong gen hi. Tua bangin i lungngaingai le i nuntakna pen hong kilamdang taktak ding ahi. Hih tangah Mary i nuntakna pen Jesu khephungah na tu ahih manin, tua na hoih sep ding teel ahih manin mate, a tawpna a nuntakna hong kilamdang mahmah inah bangci banginah hong om hiam cih leh Johan a lian 12na ah Jesu khatvei hong hawh kik hi. Johan a lian 12na ah a neu 1 paninah en lehang bang kimu hiam cih leh, tu-in Paisan pawi bawl nadingin ni gukin a sap laitakin misite lak panin a thawhkiksakpa Lazarus tenna Bethany khua ah Jesu a pai hi. Jesu khatvei hong hawh kik ahi a inn uhah. Tua hong hawh kik tak ciangin a bang thu hong piang hiam cih leh, a inn sungah Jesu tawh a nungzui teng a tut zihziah laitakinah amaute in tua lai-ah Jesu nitak an a vak uh hi. Martha in ankuang lui-a Lazarus ahih leh Jesu tawh ankuang umkhawm mite lakah a tu hi. Tua laitakin ci, tua bang laitakinah Mary in a manpha mahmah, bangmah tawh a kihel lo sathau namtui thawl khat va la a, Jesu khe nuhin a sam tawh a nulsak hi. Tua sathau gim namtui in inn sung teng a zel hi. Topan minthanna ngah hen. Ute naute, Mary nuntakna kilamdang vilvel ahi. Jesu khephungah tu-in Topa kammal ngai-in Jesu tung paninah thu sinin Jesu tawh kiholim khawmin a kikholhkhopna hangin Jesu hong hawh kik takteh a nuntakna nakpi takinah kilamdangin sathau namtui bangmah tawh a kihel lo, a manpha mahmah ci-in Lai Siangtho siamte na gen takteh hih Mary i nilh sathau pen pasal thahat khat in kum khat sung a thalawh zah man hi ci zen hi. Ei Kawlgam a pasalte thalawh bel hi kente mate. Ei Kawlgam sungah bel pasal thahat khat in i thalawh bel sancheng mi zo het lo mate, i gam cidam lo, i gam haksatna hanginah i sep ding om lo hi lai tua nangawn mate. Tua inah hih takah a gen tak cianginah a gam hoih gam thupi khawnga pasal thahat khat i kum khat full time ah a nasep. US lam bang hileh kum khat full time, pongman, ci pong ni, pongman mi, ei mite in bel kingah zo tak kei in, ei mite bel tu ciangciang lower class kihi lai le lai ve. Bangmah a kinei zo nai peuhmah lo. Middle class zong a kihi zo nai lo. A middle class te pongman income khat in tuatsak pong leng, middle class te pen dollar teng khat kim income a neite ve kum khat a. Dollar teng khat kim man ding hi kha ding ahi ve. Tua hi ciah tua zah takah a manpha pen Mary in amau genna hih pen nungakte a dingah a mo ken ding uh hi ci. Tua cian hihte pen a kizat tak cianginah misi luang zutna, misi luang nilhna in a zong kizang hi ci. Bang hang hiam cih leh namtui lua mahmah ahih maninah misi luang bang a zutte a misi uih pen sel cip zo hi ci. Hih tengah Mary inah a zan mah a a sanggampa a si ahi ve. Johan a lian 12 sung hi in hih pen Johan a lian 11na ah a sanggampa a si Jesu in a thawhsak kik hi. A sanggampa luangah na zang lo ahi ve. Ahi zongin a bang hangin a Jesu hong pai tak ciang Jesu tungah hih zahta a manpha, a nuntakna buppi tawh a kibang phial hih sathau namtui bang hangin a Jesu khephungah hong bungkhia in Jesu hong nilh ngam ahi tam? Mate. Jesu pen kua hiam cih tel lua mahmah ahih man hi ei guai. Topan minthanna ngah hen. Jesu Khazih pen ka nuntakna bup adingin manpha, ama sangin a manpha zaw khat zong om lo hi cih Tel lo mahmah ahih manin Jesu tungah hih sathau buakhia a, a nilh ding pen aman pammaih sa lo hi. Jesu ading ahih nak leh leitung nate a pammaih khat zong om sa nawn loin, a neih lian pen mah Jesu tungah hong nilh ngam ahi hi ci-in ah nakpi takin i phawk ding kideihsak hi hang. Tua ahih manin tuni in ah Jesu khephungah tu-in, Jesu tung pana thu sinin, Jesu tawh a kikhawlkhawl mihingte nuntakna pen kilamdangin ah hong gahsuang ding hi ci-in kiphawksak nuam hang mate. In a kilamdang, a kilehbulh vilvel ah bang thu om hiam cih leh, a neu 4-na ah, tua ciangin a nungzuite sung panin amah a lehhek ding pa Simon tapa Judah Iskariot in, hih sathau namtui zuak leng denarius 300 val bang man ding a, mizawngte kipia thei ding hi a ci hi. Pammaih sa lua hi leuleu ahi ve, a khat pan mate. Pammaih hong sa lua. Pammaih a sakna zong mizawngte a hehpih hi loin Topa kammal in bang ci hiam cih leh, neu 6-na ah, hih bang a cih ciangin mizawngte a khualna ahi kei hi. Amah gutapa hi a, sumkempa zong ahihna tawh sumbawm sunga sumte sawk thei zel ahih man ahi zaw hi ci. A cianphan theih nading a cihna hi zaw hi ci. A taktaka Judah Iskariot pen Mary sang Jesu tawh hun tam a zang zaw kha pa hi. Jesu Khazih Pasian lungdamna thu tangko ding hong kipat cil panin ah a sih kuan dong mate, a na lamdang bawlte a mu pa hi. Lazarus sihna pan a thawhsak kik ahi zongin ah miphak a damsakna, khelbai, mittaw khelbai, pianpih khelbaite a damsakna khempeuh a mu pa, Jesu mualtung thuhilhnate, a thuhilhna khempeuh a ngai, a za pa ahi ve. Ahi hang bang hangin ah a nuntakna hih zahtakin ah kikhel thei loin Mary kikhel zaw kei mawk hiam cih leh, ute naute, ngaihsut huai ahi. Tuni-in Jesu thu, Pasian thu i zakzakna ciang bek tawh i omsak khak leh Judah Iskariot mah kibangin kikhawmkhawm napi hang, Pasian thu zaza napi hang, Pasian adingin kipia zo mahmah lo, gahsuang zo mahmah lo. Pawlpi adingin a vai khat hong kihawm leh a phun lam a pang den kei mate, a cil lam a pang den kei, kipiakhia zo mahmah lo, gahkhia zo mahmah lo. Tua pen a hangin Pasian thei taktak kha lo i hi, i kha ding hi mate. Judah Iskariot na nuntakna ah Pasian na nei kha taktak lo, Jesu na sang taktak kha ngei loin, a theih ding bangin na thei taktak kha ngei lo ahih manin, bangzah takin ah Jesu Khazih tawh kikhawl ta leh a tawp dong mahin a angsung theihna mah, a huaihamna mah na om thapai lai ahi. Ahi zongin Mary ahih leh Jesu khephung a tu-in Jesu thu na ngaingai kha ahih manin, a nuntakna a tawpna lamah Jesu adingin na manpha mahmah khat hong semin, Jesu in bangzah takin ah hih nu nasepna gen hiam cih leh, lungdamna thu a kigenna khempeuh hih nu thu kigen den ding hi ci lian hi. Bang hang hiam cih leh hih nu in ka sih nadingin ka luang sathau namtui tawh hong nuh khin ahi ci ngiat hi. Hong vuina hi ci-in ah Jesu in nakpi takin ah tua Mary na na pahtawi ahi. Tuni nute naute, i nuntakna ah i kisap taktak, i lungmuan nading, i khamuan nading le kha lamah i picin nading, i khantoh semsem nading pen na tampi kisam hi lo a, Jesu khephungah tua Jesu thu sin ding, Jesu tawh kiholim ding, kikholhkhop ding na khat bek a kisam ahi ci-in ah tuni-in hih teng tawh a kihanthawn nuam hi hang. I nuntakna ah Pasian thu za in Jesu mah tawh kizom in ah, i nisim nuntakna ah Pasian kammal a ngai den, Pasian tawh a holim khawm den, Jesu khephungah a tu zo den in ah, a khangto i khan ding bangin ah a khangto a khangcing zo semsem dingin ah Topa Pasian in mimal khat ciat i nuntakna a thakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei, tua zah ci ni.